Shontwana hapo watu shontwana mimi sio ndanganya watu fuda subhana ya kama nyama kubadili ya manje nje ukupe tu mimi kuqinise phela ukubona uthini yakho right Fred ya bika bona kusawuthi sibone Ubaje ngemanje lokho ubajo Angani kuyisikisa mina. Yafuna. Oh. Manje uthini mfiki? Amiyeke. Posso até com uma dama. Kain nickname. Yapon kecama kumat kan busuk. Ay, sasaban. Sunene na ikifuti. Kama kiki indita. Ele fez. Maramu. Chive hamla chegala makunyeranga. Maramu nawe. Kana fez. Marana jairata na kia kau. Marana fez so kai apa mianga. Dia dia kaya marusa sih kan ikan. Kai. Nama kia kau muna. Anchi vele fez. Kau no mind your own business. Ish. Sama ikiniso sizolwa freeway. Stage sama ikiniso. Manje sio kama na kupepa hiki. Wewe nani ndona yako leo tusikiza fetch. Ngamjoinisa mara niazi ukuthi mina ngijoinise inseni. Ngamjoinisa. Mara niyenza ngale ntwana. Ndona le yasika so trade. Ijoin le ntwana. Bara phela yabo ngaphambi ukuthi join menze ithi ngizwa ngifama nyami. So wena ukujoinisa ngefama. Mina ngiyakwazi. Ukhala. Angakhala ka join. Manje bafethu mina ngicela
one man. Kila. Ngabay para. Asonze. Unanyamfuma ke basifa ngiyayidinga. Ngiyayidinga le 5. So nje uthi ufuna mali. La kuma ke ufuna ngifuna 5 kodwa nothi namhlanje. Hayi mina. Angithiwa ngani ubheka imvo kwama ngani uyaphazeka imvo. Awublani. Ayibona umakeba nje. Hayibo. Depois da last maída, antes a música acho que mais chama na região vai foi mais foi mais bem na baba yawe nasema kipula ngepam yafana kayo ni mvuma flat awuzwanga kahle yafika udopinda futhi yafika mna mina ngishaya shine poza yakho ishine nawe kana sikayicela nawe yemna ngitshela ngathi ngiyofika ngibize intwana boy boy Saula boy ngibize intwana boy ngibize intwana boy khasela boy mwali ungenza ukuthi ngisha manje ebafani mna Fethu abona into engiyenza umfana example ukuthi usazenzakalani kuwe fight angisahleki manje asidle nomadala ukuthi bafethu ngiyantshela bafethu fight usayo kusasa nje usayo fight mina nawe noma ngakushaya boy uma ngiqedile ngafunda